Frères migrants, qui le monde vivait, qui le vivait bien avant vous, les poètes déclarent en votre nom que le vouloir commun contre les forces brutes se nourrira des infimes impulsions, que l'effort est en chacun dans l'ordinaire du quotidien, que le combat de chacun est le combat de tous, que le bonheur de tous clignote dans l'effort et la grâce de chacun jusqu'à nous dessiner un monde où ce qui verse et se déverse par-dessus les frontières se transforme là même en 100 fois 100 millions de lucioles. Une seule pour maintenir l'espoir à la portée de tous, les autres pour garantir l'ampleur de cette beauté contre les forces contraires. C'était Frères migrants de Patrick Chamoiseau. Un texte de Frère Larsen, de Fred Larsen. Ah bah c'est Frédéric. C'est Frédéric. Pas de frontière entre les mers. Arrêter l'eau? Comment faire? Pas de frontière entre les hommes. Bah oui, pauvre pomme, aucune frontière n'arrête les guerres. Pas de frontière, ni sur la terre, ni dans les airs, c'est pas super. La terre un jour sera vénère. Oui, vraiment, l'homme l'exaspère. Pas de frontières pour les inondations, ni dans les airs. C'est pas super. Les incendies. J'ai bugué, donc je recommence cette petite strophe. Pas de frontières pour les inondations, les incendies, catastrophes jusqu'à l'indigestion. Le réchauffement n'a pas de frontières, tout comme la montée des océans et des mers. Qui peut penser que la solution puisse être limitée par une frontière? Qui peut penser une unique solution sans ce sursaut si salutaire? Pas de salut, ni pour lui, ni pour moi, ni pour eux, pas plus pour toi, encore moins dans ces frontières, qui n'existent que sur des cartes, avant que la vie vraiment ne parte, et que la terre se débarrasse de nous comme des limaces. Il est temps d'abattre ces frontières et de, tous ensemble, réparer la terre. Plus de limites, plus de frontières entre les hommes unis pour le faire. Et voilà. L'envol vers soi de Béatrice Molyneux. Trouver notre équilibre ailleurs, là où nous mène notre cœur. Déployer nos ailes pour nous envoler et au gré du vent se laisser transporter. Se décharger du passé avec ses souvenirs. Prendre nos valises et puis enfin partir. Dans l'être humain, il y a un esprit aventurier et chaque coin de la terre reste à explorer. Chacun vient nous apprendre quelque chose et certains endroits méritent même une pause. La vie, c'est aussi les cadeaux que l'on se fait et le plus précieux, c'est ce droit d'exister. Combien se retiennent de dépasser des limites, mettant des frontières à leur vie et reculant vite? Notre âme a besoin de nouveautés pour grandir, alors il faut suivre notre cœur et nos désirs. Oser s'aventurer sur cette terre pour nous épanouir. Pour y chercher notre coin de paradis, il faut agir. Tout ce qu'on a vécu avant n'est pas à négliger, car tout cela nous a permis de nous dévoiler, de lever le masque sur qui on était et d'aller vers notre propre vérité. Chacun de nous a un destin différent, et chaque chose vient en son temps. On ne peut renier ce que notre cœur nous dit, car il détient le secret de toute notre vie. Alors suivons notre cœur pour aller vers notre bonheur. Ne laissons pas s'écouler trop de temps en pensée et vivons nos rêves pour qu'ils deviennent réalité. Suivons le chemin de notre destinée et ne cessons jamais de nous étonner de ce qu'on est capable de faire et devant toutes les beautés que recèle cette terre. Notre vie ne doit pas être vécue comme un rêve éveillé, mais concrétisons nos rêves pour ne rien regretter après. Ce sont nos actes qui feront notre délivrance, nous menons parfois même à une renaissance. Et le plus beau des cadeaux étant l'amour, il se pourrait qu'il soit sur ce chemin un jour. Excuse-moi, je suis bafouillé un peu, c'est l'émotion. Alors, frontières de Jean Lavoué. Les mots n'ont pas de frontières, pas plus que les saisons. La beauté se dit dans toutes les langues, comme l'amour. Les arbres n'ont pas leur pareil pour nous tenir en éveil. Ils demeurent par tous les temps, enracinés dans la présence. Il reste tant de murs à abattre, tant de frères à relever, tant d'automne et d'hiver, tant de printemps à déchiffrer. Et tout au fond de soi, ce petit pauvre à espérer. Alors,
Alors il y a des auteurs qui ont eu des contributions très très courtes, dont la contribution de Muriel Dessy, ces 3 lignes, qui parle de musique. La musique, langage universel, elle est sans frontières, fait tomber les barrières. Et le texte suivant est de moi. Mon nom de scène, c'est Sammy Jane, et donc je vous présente un texte intitulé Frontières. Frontières morcellent la terre, divisent les populations, font de tous des étrangers sans aucune distinction, nous empêchent de nous mélanger sous prétexte de danger. Frontières, source de guerre et d'intestins conflits, créant un océan de problèmes où se noient les exilés. Frontières, ce que l'homme, avec sa folie, fabrique de pullets. Afro-civilisation libre. L'humanité est en équilibre sur un fil barbelé. Au-delà des frontières du respect se meurt la paix. Malgré notre dépit, relevons le défi. Soyons des colombes, car trop de nos frères tombent. Réveillons celui qui dort, ne craignant pas la mort. Détruisons les miradors, ouvrons les frontières, suivons la voie sage, abolissons les droits de passage. Citoyens du monde à part entière, notre identité est féconde. Bâtissons des ponts, rasons les murs, occultant la lumière, dont la libératrice chute construit l'histoire. Si vaine paraît la lutte, mais elle finit par payer quand l'exclusion est enrayée. Érigeons la tolérance comme rempart à l'ignorance. Refusons de finir exsangues. Franchissons la barrière de la langue en tirant des traits d'union quand parle le cœur. Vivre ensemble en communion est une leçon universelle à reprendre en cœur. Ça fait trop longtemps qu'on nous muselle. Cette hymne fera enfin taire le chant mortifère des dictateurs austères. Frontières, sujet politique, dont on préfère faire une affaire poétique. Jean-Michel Palacios, Terre sans frontières. Souvent, je m'assois juste au bord de l'océan, par vision mentale ou bien réellement, et à chaque fois, le charme sur moi agit. Il vient et il repart, et aussi me remplit au rythme tactile des vagues en caresse, troublé entre l'enthousiasme et la détresse. Sur bien des rives de la Méditerranée, des ondes migratoires viennent s'échouer, fuyant une réalité insupportable. Pour affronter une autre, aux allures de fable, elle se part d'une incertaine promesse, au doux nom de liberté qui partout régresse. Quand d'autres habitent le charme des îlets, au rythme si hasardeux des choses-alizées, protégés par une ceinture de corail, sans cesse consommés, faudra-t-il qu'ils s'en aillent pour des rives continentales très hostiles, souffrant de surpopulation hémophile? Dans ce monde s'écoulent d'immenses courants, d'idées, de pensées, sagesse d'être vivant, plein d'espoir, de vitalité. Il se déplace, car de feu, pluie, séisme, la terre menace. Elle reste notre bien le plus précieux, à nous, humains, égoïstes, prétentieux. Nous sommes semences d'oiseaux et ne le savons pas. Nos frontières sont devant, nous allons à tout va. Là où le cœur nous blesse, si nous ne voulions pas, nous serions décimés. Nous connaissons les grèves, les territoires sauvages, les branches provisoires, où nous nous secourons d'avoir tant désiré. Laisserons-nous mourir nos frères de passage, à la rumeur des ailes? Fermerons-nous nos cages face à tant de détresse? Serons-nous visités? Toujours du même auteur. Quand te tiendras-tu, complice aux frontières? Quand cesseras-tu de marcher à contre-silence et d'épouser des vents contraires? Quand te laisseras-tu gagner par le soleil qui t'espère? Quand finiras-tu de te noyer dans chaque goutte de pluie, chaque perle de tristesse?
Quand ne joueras-tu plus ta pauvreté sur tes plaisirs éphémères? Quand laisseras-tu jaillir le oui, ce grand sourire de la terre? Quand planteras-tu des mots dont les feuillages laissent passer le mystère? Quand franchiras-tu les guets en contrebande avec le jour pour tout poème? Quand deviendras-tu ce chant relié de toutes tes forces aux lisières? Quand répondras-tu à l'appel de la sève? Quand goûteras-tu au temps mort aux hivers? Quand ouvriras-tu des brèches vers la clarté? Quand offriras-tu tes failles à la lumière? Laisse-toi maintenant entrer dans la danse, offre-toi cette chance, que ta joie soit printanière, que chaque instant libère tes volières. Alors, je fais un petit récapitulatif. Il y a eu un embroglio dans les feuilles, donc voilà. C'était 2 textes de Jean Lavoué, les 2 derniers textes que vous avez entendus. Il nous a envoyé 4 textes pour participer cette année au Printemps des Poètes. Donc vous avez entendu 2 textes de Jean Lavoué. Voilà, bravo. Et en voici un autre, de Jean Lavoué. Seul un Dieu qui n'aurait plus besoin d'armes, ni de croyances absolues, ni de rites au goût d'ennui, ni de femmes écartées, ni de vies anéanties, ni d'antiques religions, ni même de prières. Un Dieu qui n'excommunierait pas les autres dieux, mais qui inviterait chaque être à rejoindre l'unique en soi, par le tronc de ses émerveillements, de ses silences accordés, de ses poèmes offerts à tous, de ses enfances retrouvées. Seul un Dieu qui ne serait que racines, confiées aux forces de la terre, puissance simple de fraternité et d'élan aux frontières. Seul un Dieu des forêts, des étangs, des vallées, des arches salutaires. Seul un Dieu des ciels et des déserts, des astres, des océans, des fleuves, des continents. Seul un Dieu des oiseaux, un Dieu mêlé à notre souffle, agenouillé en nos étreintes, échappant à toutes nos prises, mais appelant de toutes ses forces nos caresses. Seul un Dieu sans jugement, un Dieu d'absence ardente, un Dieu d'enlacement et de présence, un prince en pauvreté, épousant la pomme dénudée de nos mains, pourrait encore nous sauver. Le texte suivant, on change un petit peu de registre, on reste dans le thème. C'est un texte, c'est moi qui l'ai écrit celui-là, et ça s'intitule « L'image de la France à l'étranger ». Alors, évitons tout de suite toute polémique, je l'ai écrit bien avant ce que vous savez. Quand j'étais petit, on m'a raconté que la France éclairait le monde entier. Aujourd'hui, je suis plus vraiment étonné que cette phrase soit conjuguée au passé. Il y a sans doute une panne d'électricité, ou alors c'est les plombs qui ont sauté. Et même pour la statue de la liberté, le flambeau a besoin d'être allumé. L'image de la France à l'étranger, c'est pas que du vin et des parfums. L'image de la France à l'étranger, c'est aussi des gens cons comme des parpaings. À Hollywood, nous avons nos French stars, comme Audrey Tautou, Marion Cotillard, et Bérénice Bejo pour compléter le trio des godiches décervelés. Il y a bien Eva Green qui n'est pas neuneuse, mais on lui fait jouer les femmes vénéneuses. Et côté acteur, c'est pas beaucoup mieux, on passe pour des bœufs avec Depardieu. L'image de la France à l'étranger, c'est pas que du pain et du fromage. L'image de la France à l'étranger, c'est aussi une longue série de ratages. Houellebecq nous fait passer pour des machos, et on a l'air plouc avec Lynn Renault. Strauss-Kahn nous donne une image de violeur, et Carlos Ghosn une image de voleur. Zidane entra dans l'histoire à coups de boule, Chirac bombarda comme un maboule. Et ce dont on a l'air avec Macron, faut le dire, mais à quoi bon? L'image de la France à l'étranger, c'est pas que du Victor Hugo. L'image de la France à l'étranger, c'est aussi des logorés fachos. On expulse les Africains par millions, et on revient chez eux jouer aux colons. On rend aux démocrates la vie plus dure, en vendant des armes aux pires dictatures. On envoie les musulmans au mitard, tout en bradant la culture au Qatar. On se croit tout permis vis-à-vis du monde. Faut pas s'étonner d'avoir l'air immonde. L'image de la France à l'étranger, c'est malheureusement à chouer à ringue. Mais bon, au moins, on peut goupiller, personne n'attaquera un pays dingue. C'est déjà ça. Je reviens de Calais. J'écris au revoir les flammes. Je pleure en écoutant l'idiome, une musique comme un rêve. Elle déborde, terre du Nord, grande tendresse. Des regards comme du velours, des mains chaudes comme du pain, des cœurs qui battent, ouverts au-dessus de la terre. Musique qui tend comme une caresse.
Calais, dans le Nord. Les barbelés. Je pleure. Ça me prend au fond, à l'intérieur, comme un secret. Il est haut, infranchissable, le mur. Des yeux d'amour, derrière. Ils sont derrière, à terre. Les gyrophares, la police, Benoît, tu vois, les grilles hautes, neuves, blanches, ce sont les Anglais qui les ont mis. Les silhouettes, elles traînent, à terre, terre-terrain vague, terre-terrain vide, rien. Encore la police, les gyrophares, lumière blafarde, mortelle, quand à la place de l'accueil, on y met les filets. Comme un secret qui se soulève. Sombre à l'intérieur, elles traînent les silhouettes à terre, terre-terrain vague, terre-terrain vide, rien, elles errent. Les gyrophares, la police, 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 Benoît, tu vois, quand à la place de l'accueil on y met la peur. Je pleure, sans bruit, il soupire, il n'aime pas que je pleure. Je pense qu'il a peur de ses larmes, de l'effroyable que soulèvent les larmes, de l'effroyable terreur, tapis dans la terre, terrain vague, terrain vide d'accueil. Le ciel était bas, pas de ciel, il n'existait pas. L'autoroute longeait les grilles hautes, blanches, neuves. Je pleure parce que les cris n'y pouvaient rien dans la voiture qui roulait de Calais à Nancy. Ça recommençait, c'était recommencé. L'horreur des camps, toujours, encore, jamais fini. Le ciel, gris. Existe-t-il une frontière quelque part, quand dans les flammes résonnent les armes, où vont fuir ces remparts, dans la discorde de ces êtres infâmes? Quadrillage et coloriage futiles, dans leurs banquets arrosés de convoitises, d'où débordent des envies de banquise, vomissures de vitriol sur les villes. Des frontières interdisent de continuer, mais les songes ne s'arrêtent nulle part. Voilà la lueur du soleil et danse des aurores boréales. Dans l'obscure nuit polaire, enivre le parfum de tiare, des rêves incassables, malgré la tempête hivernale, des espoirs imperturbables, dans la moiteur des marées. Les frontières perdurent, mais la terre n'attendra pas que vous aurez fière allure, vous croyant du bon côté du mur, le jour où Dame Nature viendra à grands pas, enfoncer vos portes closes et arracher vos clôtures. Alors maintenant, un poème de Jérôme Fleury. Je dis ça, je dis rien. C'est un lieu si commun pour surpasser l'humain, l'oublier en chemin, carrément pas malin. Le pouvoir, les affaires, s'ils piétinent père et mère et se moquent de leurs frères pour un peu de lumière, pas de quoi être fier. N'écoute pas les sirènes des murailles qui enchaînent. Le monde est une aubaine à ne pas mettre en peine. Ta famille est humaine. Le 6 septembre 2022. Vous interprétez un texte de Jean Lapierre. La terre et moi.
La terre et moi sommes du même esprit. La mesure de la terre et la mesure de nos corps sont les mêmes. C'est du chef Joseph de la tribu amérindienne des Nez-Percés. Et je pense à tous ceux qui ont quitté, qui quittent leur terre brutalement, sans le vouloir. Ils restent ainsi entre deux âmes et à jamais entre deux pays. Alors je vois tous les déracinés dans ces cités surpeuplées des périphéries. Ils errent, le lien coupé. Plus de transmission, plus de figure ancestrale disant la continuité. Tout est à reconstruire, mais ce n'est pas simple. En même temps, il faut savoir d'où l'on vient, s'enrichir de toutes les cultures, connaître sa terre, car elle demeure en toi, coûte que coûte. Elle est à mesure. L'état d'exil, je l'ai au fond de moi, car il est là pour des générations. C'est comme ça. Je peins pour toutes celles et tous ceux qui sont partis un matin sans le demander. Ils marchent, sachant l'espoir d'un retour. Cette terre quelque part vous espère, vous attend. Vivez ce besoin incessant, cet instant. Décrivez-le au fond du cœur. C'est votre chance. Vous avez un ailleurs. Et vous, si vous ne sentez pas cette boule au creux du ventre, vous ne pouvez pas les comprendre. Les mots, les communiquer, ne peuvent résoudre cette équation inconnue. Demain, un nouveau voyage, passer la frontière. Cet état qui me hante depuis longtemps. Embarquement immédiat, le voyage. Alors je vais maintenant vous présenter un texte de Charcot-Lomont. Il s'est tapé le front hier en criant « Mais c'est bien sûr !» et parti vers la frontière à stopper devant un mur. Suis-je mûr pour le sauter? C'est pas sûr, car sauter, la remarque n'a pas plu, mais c'est alors qu'il a plu. Il a sorti son pépin, qu'il conserve avec raison, toujours en cas de pépin, car il sort de la maison. Un douanier est arrivé, l'a désigné d'un douanier. Retournez toutes vos poches, les pochards, c'est vraiment moche. L'homme qui n'avait pas bu s'est tourné, montrant son cul. L'officier assermenté l'a bourré de coups de pied. Maintenant que t'es bourré, tu vas me suivre au poste et m'expliquer ce que tu fis. L'homme outré répondit « Fi, je n'ai rien à déclarer. » Il a tourné les talons, a sauté sur les talons, sans son reste demandé. Il est retourné chez lui, sans cette cartouche qui aurait permis de fumer pour moins cher car détaxé. Quelle triste est son histoire. Oui, c'est vraiment illusoire de croire que notre monde un beau jour fera la ronde.